Багъалы джамагъат, кюн ашхы болсун. Ана бла баланы ушагъына бир тынгылайыкъ. Мен бюгюн Къубалада къонакъдама. Нете тураса, анам? Ма, кёресе да, кючден бла бутдан келгеним. Сенден бир хапарчыкъла сорайым деп келгенме. Ма келмесенг да, мен сеннге урушургъа деп турайым. Чакъырып, телефон бла чакъырайым да, бир урушайым. Анасы джокъду муну деп, бир урушайым деп турайым. Иги этдинг келгенинги. Ма, келдим энди. Энди, анам, немеден сени иги эсингде боллукъду. Ол кёчген сагъатда сиз немеде джашагъансыз да, Учкуланда джашагъансыз да, потом Нарсанагъа кёчгенсиз. Хо. Немени, репрессияны заманында да. Хо. Ол кулакланы репрессияны заманында. Атам алда айланнган адам болгъанды да, джан джюрютген адам. Атамы туталла деп, тутаргъа деп, тутуучу, ол тутаргъа этилген списокга къошулгъанды атам. Сора ол органда ишлеген атамы бир танышы келип, кече айтханды: «Къасым, сени да списокга тюшюргенле, къач, кет, сени да джоярыкъла, тутарыкъла», — деп. Сора ол сагъатдан ол кюн къалып, аны кечесинде Нарсанагъа кёчюп кетгенле Къарачайдан. Ма тогъуз сабийни да алып кёчгенсиз сора. Огъай, тогъуз сабий болмагъан, ол сагъатда джети сабий болгъан. Аха, ол сагъатда джети сабий болгъансыз. А сора Нарсанадан уже, неме, алайгъа, переселениягъа уже Нарсанадан кёчгенсиз, не? Хо, хо. Андан кетгенбиз. А Нарсанагъа уа туталла, джоялла деп къоркъуп, аны бла кёчгенбиз. Къарачайда да мюлкюбюз, рысхыбыз къалгъанды. Нарсанада да бир талай джашагъандыла. И алайдан, Нарсанадан Азиягъа кёчгенбиз. А немеди, анам, ол сагъатда эгечлеринг а тууп тургъандыла, сеннге уа ненча джыл болгъанды ол сагъатда? Ненча джыл болгъан, къайдам? Нарсанада джашагъан сагъатыбызда. Ма, кёчген сагъатыгъызда, былай ол джангы кёчген. Кёчген сагъатда меннге 3-4 джыл болгъан. 3-4 джыл болгъан. Хо. 3-4 джыл болгъан. А Сапият туугъанмы? Огъай, Сапиятха 15 кюн болуп туугъан, кечгенбиз мындан. Кёчгенсиз. Хо. Ма, кёремисе, ол 15 кюнню хаман да айтыучан эдинг сен, анабыз гитче сабийчиги бла кёчген эди. Сора немеди, Нарсанагъа сизни ол неме этген сагъатда, ол неме, кёчгюнчюлюкде уа Нарсанада болгъансыз сиз ол заманда. Хо. Нарсанадан кёчгенбиз биз. Бу Нарсанада, анам, кертууакъ болгъансыз, не, сора? Хо. Ой, кёчген сагъатда бек джарсыулу болуп кёчюргенле. Ма алай билмей тургъанлай, внезапно келип, миллетни солдатла юслерине ёре сюеди. 2-3 кюннге ашарыкъ алыгъыз, андан сора джукъ алмагъыз деп, джукъ алдырмайын, баш этдирмейин. А миллет да къайры барлыгъын, не этеригин билмейин, орталыкъда, миллетни ортасында былай бир подход эте билгенле, къайры элтелле, не этелле, баш этелле деп хапар да алгъанла, ансы большинство, кёбюсю миллетни алай кёллерине келип тургъанды. Къайда да чыгъаралла да, бир 2-3 кюнню ызыбыздан келлик, ызыбызгъа келтирликле деп. И поэтому джукъларын да, азыкъларын, башхаларын да алмайын. Хо. 3 кюннге ашарча бир зат алыгъыз, андан сора джукъ алмагъыз деп, солдатла, хар юйде экишер солдат ёрге сюелип, ма алай тургъанды. А бизге да ма алай келип солдатла, а бизни уллуларыбыз, атам председатель болуп ишлеп, колхозну председатели болуп, Ашамаз колхозну председатели болуп ишлегенди атам. Аны себепли уллуларыбызны, эгечими да, эки къарнашымы да, кеси да прирезка дегенле ол сагъатда, ма Къубан ары джанында, таллыкъгъа, бу сагъатда таллыкъ дейле, алайгъа ашырып тургъанла. Анда ишлей тургъанла. Ишлей тургъан. Хо, а юйде уа анам гитче сабийле бла кеси, эм гитчечигине да 15 кюн болуп, кеси бизни алтыбыз, беш-алтыбыз бла тургъан. Не этерик эди анам а, джарлы къарыууна кёре чыгъаргъанды. Аны юсюне да бабушкам мени парализованный болгъанды. Атамы анасы. А ол да, солдатла уа атамы, анамы бабушкама иерге унамагъанла. Сен аланы къой да, ма бу сабийлени бир джарсытмай, былагъа бир къара, былагъа бир къара, эм алгъа быланы бир тындыр, аны къой да, деп. А бабушкам а джылап тургъан: «Келин, хоть эшикге атып кет мени, хоть эшикге ата кет мени», — деп, хаман бабушкам джылап тургъанды анама. Анама бабушкамы къоюп кетерге унамагъанды. Барып бабушкамы кёлтюрюп, эй, сабий тапханына 15 кюн болуп тургъанды. Къарт бабушкамы кёлтюрюп, чыгъарып келе тургъанлай, солдат теберип анамы, экисин да джыгъып ийгенди. Анамы да, бабушкамы да. Дагъыда анам туруп, бабушкамы къоймайын, чыгъаргъанды, келтиргенди. Сора анам бабушкамы да алып, вокзалгъа бизни да джыйып, анам келгенди. А так, ол сагъатда бек аман джунчутханла къарачай миллетни. Неме, внезапно, неме этип. Да бюгюн бир кюнню да былай тёгерегибизге къарап, ма не затны алып чыгъарыкъ эм деп думать эте тургъанлайыбызгъа. Например, ма бюгюн мен, Аллах сакъласын ол къыйынлыкъны, ансы мен ма бюгюн да джунчурукъма, сёз ючюн. Кёчген деген сёз, ол джунчулу сёздю. Къыстау кёчген. Къыстау, къысталып баргъансыз сиз кесигиз да. Солдат айтханды, картошку, анам айта эди алай, «Бери картошку, для детей картошку бери», — деп айтхан эди, дей. Сора анам гардош алгъанды. Подвалгъа тюшюп, подвалдан гардош алгъанды. Солдат, бир солдат, иги солдат болгъанды. А ол къарт анама зато, ала да отдельно джашагъанла. Къарт анам, атам бла къарт анам, къарт атам бла къарт анам башха джашагъанла. Дворда. Аны бу да, ала бир юйде, была бир юйде, бир дворда. Сора алагъа къарагъан, къартлагъа къарагъан вредный, огъурсуз болгъанды. Хахай-той этип, ол къарт анамы да чыгъарма, алма, келтирме деп. Алай къой, алай къой да кет, мында ёлсюн кеси джангыз деп, не дейим? Хо, къой, къой, чыгъарма, тийме, турмагъа къой аны деп тургъанла. Ол джарлы ана да къычырыкъ-сюйют этип, джылап, мени къоюп кетмегиз деп. И анам алайда эс ташлап, бизге не этерге билмейин, анга не этерге билмейин. Алай бла анамы да чыгъаргъан, къарт анамы да. Сора алайда солдатла айтханла: «Сенден сора муну адамы бармыды?» — деп соргъанла да, «Барды», — деген. «Къайдады?» «Кетгенле уже вокзалгъа», — деген. Сора келтиргенде, бери вокзалгъа келтиргенде, анам къарт анамы алайда излеп, Мекерланы, Балашуну излеп табып, вокзалда, сора апсынына, анамы апсынына бергенле. Ары-бери анам аны бла кёлешген. Вот ма алай къыйын болгъанды чыкъгъан кюнюбюзде къарачай миллетни, инджиую уллу болгъанды. Энди былай юйде ол сагъатда прирезка деп, ол немеге, ишге джетгенлени барысын да ары алып кетип тургъанла. Юйде ишге заманы джетмегенле тургъанла. Поэтому юйде бир къайдам эки-юч сабийи болгъан, анасы бла, баш бла тынч чыкъгъанла. Но уакъ юйдегиси болгъан, къарты болгъан, башы болмагъан, башы болгъан, бек инджилип чыкъгъан. А вокзалгъа джыйылгъандан сора алайда бары да бирча болгъанла уже. А немеге, ол мингенигизни, затыгъызны эсингдемиди, чырт? Былай, ол вагонлагъа. Вагоннга минген, башла. Вагонлагъа мингенибизни, так какова бла минген заманыбызны билмейме, а так вагонда келгенибизни билеме. Аны иги билеме. Бир вагоннга, бизни вагоннга тёрт юйдегини миндирген эдиле. Тёртеуленни. Джендетлени, бизни тётябыз Джендетни. Андан сора Тамиладан дагъыда бир юйдеги, биз, в общем, тёрт юйдеги бир вагоннга минген эдик. Билеме, ма алай, Юлешинип, юлешинип, хар ким келгенибизни, и хар ким да къарыууна кёре ашарчыгъын ашай, ичерикчигин иче, алай тургъан. Ол сагъатда неме этебиз. Гитче заманынгдан, анам, немеди, ма, 3-4 джыл, 5 джыл, самый детствонг, самый неме, заманынгы сен Къазахстандамы кетди? Хо, хо, сабий заманым Къазахстанда кетгенди. Не сабий заман кёргенсе, хо, сен? Айланаякъ неме этип. Чабып, сууукъ джерден джылы джерге бардыкъ деп билеме. Ол сагъатда да сууукъму эди? Огъай, бир да эди, анда джылы эди. Къыш бир да сууукъ бола эди. Къары уллу, снежный, зима снежная, суровая, но короткая. Но короткая. Хо, алай эди. А джайы узун. Эртдагъунакъ ма, къайда, апрельде уже посадканы башлап, мартда уже посадка бошалып, алай эди. Джаз эртде келе эди анда. И джай да исси, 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 къой да олтур. Полгъа, анда агъач пол джокъ эди. Пол неме эди, джер полгъа. Джер полгъа. Сора ол джер полгъа келтирип, челек бла сууну къуюп, эшикде болсун, юйде болсун. Ол суу ары пропитаться этгенлей, ол суу топуракъгъа джата эди, асыры иссиде. Асыры иссиде. Хо, ма алай эди. Азия ма алай эди, хо. Ещё биз тургъан джер сравнительно иги эди къалгъан джерледен. Пахтарал зат деп, аллай джерле бар эди. А сизде мамукъ бармы эди? Бизде мамукъ ишленмей эди. Мамукъгъа неме, сюре элле да, энди. Мамукъгъа Пахтаралда затда болгъандыла мамукъ. Бизде чюгюндюр бар эди. Сизде чюгюндюр. Хо, бизде сахарная свёкла ишлене эди, хо. А немеди, былай кесигизни немегиз, къайдам, не ийнекчик, не бир затчыкъ бла кесигизни юйдегиден да, тогъуз сабий болгъан юйдегиде былай неме этген тымчыгъыгъыз не бар эди? О, сеннге биринчи баргъан кюнюнгде сеннге ийнекчик, бузоучукъ ким къурай тургъанды? Баргъан сагъатыбызда не зат ашарыгъыбыз бар эди? Алып, неме этип, кюбюрлеринде, кюбюрчеклеринде, юслеринде кийимлени алып чыгъып, орамлада, ма бусагъатда чыгалла айланнганча, орамлада айланып, сатып, ашарыкъчыкъгъа ауушдуруп келип, ма ол эди первое время ашалыкъ ашыбыз, суубуз да ол эди биринчи джыл. Да сиз къыш баргъансыз да кесигиз да. Ноябрда. Ол джаз ма чеченлиле да, ингушлула да, немеле да, малкъарлыла да, ала джазгъа къалып баргъандыла. Джазгъа тюшгендиле. А сиз а ол къыш чырт да сууукъ айлагъа тюшгенсиз да. Хо, сууукъ да. Энди сууукъ. Ма неме этгени, къалай эсе былай, ол бек татыгъан болурму къарачайлыгъа, ну, ма къарачай миллетге бегирек татыгъандымы ол кёчгюнчюлюк? Къарачай миллетге бек да татыгъанды, бек да къырылгъанды. Аллай юйдегиле баралла, юйдегилери бла совсем ёлгенле. Адамлары къалмайын. Андан сора бизни хоншубуз, Азияда хоншубузну ровно аталары да, тёрт балалары да ёлген элле да, аналары бла тёрт баласы къалгъан. Ма бусагъатда хоншубузну анасына эгечи. А, Патя. Анда биз ма Патялары бла бизнича джашаякъ, Айшалары бла. Ама энди анда, неме, ол аталары ёлгенлени, неме этгенлени, ол ууакъ къалгъанланы эгечлери, къарнашлары былай къалай къошуп къояла элле, огъесе детдомгъа алып, детдомдан бери ызына алдыкъ сабийлени деп, къалай неме эте элле? Энди ма ёксюзлени, немеле асырагъанла да, неме, приёмный родительле асырагъандыла. Ама къалай, аны къалай бола эди немеси? Аланы приёмный этерге адамлары болмагъанланы детдомлагъа сдавать эте элле. Детдомлагъа бере элле, ууакъ сабийлени бере элле детдомлагъа. Приёмный не атасыны, сёз ючюн, башха элледе, башха джерледе атасыны къарнашы анда барды деп, а лагерный режимде уа, ну, фактически, враг народагъа Ала немеге да саналмагъанла да, как полноценный немелеге. Не то что кърал санагъан огъай. Джашырыпмы къошуп къоя эди? Алай этген огъай. Кесими сабийимди бу деп къошупму къоя эди? Кърал аман кёрген огъай эсе, населениясы да аман кёре, бандитле, бандитле деп. Алай ма былай баргъан джылларыбызда. Хо, ма былай джашагъан элде, хоншусу, тийреси, миллети бандитле деп, ала да аман кёре эди. Баргъан сагъатыбызда уа адам ашагъанла келелле, адам ашаучула, бандитле, аллайла, быллайла келе туралла деп. Хар ким анда жительле кеслери къоркъуп, эшиклерин, терезелерин бегитип. Барып тюшгенден сора уа билдиле, что биз муслиманла болгъаныбызны, иги миллет болгъаныбызны билип, биз къарачай миллет бла бек обходительный джашап башладыла, джарашып. Джарашыулу болуп артдан ала. Биринчи уа сизни неме этгендиле. О, кёрюп болмайма алай. Алай неме этелле. Алай бла, ой, ой, ой. Андан сора уа хайда тебирелле, джаз болгъанлай, къарачай миллет ишлеген миллетди. Къайда, акъыллы миллетди, оюмлу миллетди. Тебирелле, ишлеп этип, баш этип. Даже не только рабочий болуп ишлеген огъай эсенг, руководитель этип башлалла, бригадир этип, баш этип, къарачайлыладан. Джаз чыкъгъанлай. Всё равно ол неме этерик, управленияны руководителини неме этерик. Анда да признание табаяд, сора анда да. А немеди, анам, анда ол эр кишиле да болмайын, тиширыула да болуп, ёлген да алай кёп болуп. О, ёлген кёп эди, кёп эди, кёп эди. Аны басдыргъанла уа ким болур эди? А, басдырыргъа эр кишиле табылмайын, тиширыула, къабыр къазып, тиширыула басдыргъан аллай случайла болгъан эди. Мени анам да аллай бирге къошулгъан эди. Аллай бир случайгъа къошулгъан эди мени анам да. Ма, чырт да бир эр киши, не дуа окъургъа эр киши табылмай, не неме этдирирге. Энди бир-эки эр киши табыла эди, конечно, андан не сёз, но былай. Алагъа да не къарыусуз эр киши, къарт кишиле, къарт немеле болуп. Айхай, ачлыкъ, джалангачлыкъ кетсе, тиширыу аллайны иги кёлтюреди эр кишиден эсе. Эр киши бек абызырап къалады. И поэтому эр кишиле къарыусуз болгъанла, ауруулу болгъанла, ёлюмлю болгъанла. Да, алайсыз да взрослый эр кишиле болгъанла, молодёжь, неме, неден мобилизоваться этип, аллайдан, къалайды, аскерден келип, демобилизованный да болуп, ала да къайсы неме тапханла да юйдегилерин. Ой, айхай, келгени, къайры келген билмейин, ана, юйдегилери къайда болгъанын билмейин, излеп, юйдегилерин табалмайын, джолда ёлгенле да кёп, тапханла да кёп. Ма мени атам да, эки къарнашым да, эгечим да Прирезкада болуп, андан кетип, а биз кесибиз да Къарачайдан чыгъып, андан бизни Къарачайдан чыгъарып, ала 6 айны бизни тапмай тургъанла. 6 айны. 6 айны сау къыш айлада тургъансыз сора сиз. Къайда болгъаныбызны билмейин. Потом билгенден сора уже къайда, къалай айтайым, джарты-къурту ангылагъандан сора джолгъа чыгъып, джаяулай бизни излеп, Кыргызиядан Къазахстаннга джаяулай келгенле. Келе тургъанлай, джолда да тутуп аланы да. Ала да предательленнгенле, джолда да, джолда. Хо, айхай да, айхай да, сен сюе болуран бу сагъатдача, ойнай-кюле, къарнынг да ачдан тоюп барсанг а, ачдан да ёлелле. Бир, Арабий Аллах, ёлгенинеми тюбейме, саулугъунамы табама деп кесинге. Хо, ма алай. Хапар соруп бири-биринден да, ол заманда аны ючюн иги тутхандыла миллет бир-бирин. Ол информационный немелери да, хапар билгенлери да бир-бирлеринден. хапар соргъанлары да, сен чужойса, мен чужойса деген тюйюл, тюз тилинги ангылагъан адамгъа хапар соруп башлагъанса. Бир-бирлерин ол сагъатда бек сюйгенле. Хоншула, тийреле, къарачай миллет бир-бирин бек сюйгенди. Да, аны бла табалгъанла бир-бирлерин ансы. Ненча адам да инджиуюне къыйналып, джарсып, къайдан барып, келип, болушургъа кюрешип алай тургъанла ол сагъатда. Бу сагъатдача былай сен бий, мен бий деп турмагъанла. Да. Немени, ары кёчген сагъатда ол Анам, комендантский час дегенлери уа не эди? Комендантский час дегенлери уа не эди? Элден, джашагъан элингден соседский элге барыргъа къарыуунг джокъ эди. Ма бусагъатда Терезеге барыргъа къарыуунг джокъ эди. Барып, немеден, комендантдан пропуск алмайын. Пропуск алмайын. Хо, алай барама. А немеди, комендантский частдан, комендантский неме режимден бир элден бир элге алгъансыз. Ама сёз ючюн энди, 8 сагъатха дери атанг да, эгечлеринг да, неме, ненг да немеде болалла, ишде болалла. А юйде ма ашарыкъ этерге, не этерге, продуктаны уа къалай да ала эдигиз? Продуктаны уа ким да къарыууна кёре, ким да болумуна кёре, ол аман джыллады, ол эки аман джылда. Андан сора джыл да иги болду, джашау да иги болду, урожай джетди, будай джетди. Хар ким къарачай миллет, ишлеген миллет, джерге уруннган миллет. Алларында джерчиклерине салдыла, ашарыкъ алдыла, гардош, нартюх, гардош бла нартюх алдыла. И ашап, джашап башладыла, дуниягъа чыкъдыла. А ары дери уа аманат джашау. Эдик, ишлеп, этип, ойнап, ол сабийле ингирде, къайдам, джумушубузну, ишибизни этип бошагъандан сора, уже абадан да болгъан эдик. Ингир сайын джыйылып, орамда хайда ойна, кёз къысхан деди бир ойна, топ атхан деди бир ойна, тюз-тюрлю оюнну тап, аламат джашаугъа чыкъдыкъ, ойнап, кюлюп, кече арасына дери ойнап, келип, анабыз уллу адамла юйден чакъырып, келигиз, энди джатар заман болгъанды деп, ашдан тоюп, ишден иш ишлеп барып, аламат джашаугъа тебреп чыкъдыкъ. Ама былай сакълаймы эдигиз чырт Кавказгъа, энди ызыбызгъа кёчюп барлыкъбыз деп? Ары, анда, энди барыгъыз да тансыкълаягъыз, мында юйлеригизни да, мында орамларыгъызны да, мында болумларыгъызны да. А былай чырт бизге бошлукъ, башыбызгъа бошлукъ боллукъду деп, чырт да аллай надеждагъыз, алай сакълагъаныгъыз бармы эди? Энди биз да сабийле, биз не затны сакъларыкъ, не зат айта биллик эдик да, допустим, мени поколениям. А къартла уа, взрослые, ма бусагъатда сизнича аллайла уа, бир-бирлерине тюбегенле. Кетеменден не хапар? Кетеменден не хапар деп, ма аны соруп хаман. Кавказгъа кетеменден не хапар деп, биринчи хапарлары ол болуп тура эди ол сагъатда. А бизге уа Кавказны да, Казахстанны да, Кыргызстанны да один чёрт. Ашайыкъ, къарныбызны тойдурайыкъ, къайда айланайыкъ, чабайыкъ. Хо. Артдан джылла уа, 50 джылладан ары джылла уа, джылы да болдула, эбине да тюшдюгюз, къарыучулукъ да джыйдыгъыз, неме да болдугъуз. О, андан сора уа къой да олтур. Къарачай миллет алгъа чыкъды, не тукъум заты бла да. Иши бла да, иши бла да, эти бла да. Немедиле, ансынга. Я Аллах, ол сагъатдагъы ишлеген, ол сагъатдагъы орденлери болса уа, няняны да немеси аллайда ишлеген. Ол мамукъда ишлеген уа. Аллай заслугалары болгъанлагъа уа бар эди да. Бек неме. Конечно, барады, не болмай а. Аны ючюннге Саулукъсуз болгъанмы элле, анам, ала? Къалай келеди сени кёлюнге? Огъай, огъай. Ол сагъатда, бу сагъатдача ауругъан джокъ эди, не эсе да. Ауругъан джокъ эди. Ол эки... Огъесе кесигизни джылыгъызгъа кёреми алай неме этип къалгъансыз? Ма ол сагъатда вредный немеде ишлеп, ала замансызлай къарыу, джыллары джетгинчи инвалидле, затла болгъанла деп келеми кёлюнге? Ол сагъатда аллай джокъ эди. Аллай джокъ эди. Ол сагъатда то ли хауаданмады, то ли ишденмеди, то ли амалсыз болупму не эди. Ауругъан джокъ эди, ёлген ёлдю, кетди, къалгъан а ауруп джатхан, ауруду, ауруйду, алайды, былайды деп, аллай къоркъуу джокъ эди. Къазакъ элдеми джашагъансыз, анам, сиз? Огъай, биз къазакъ элде джашамагъанбыз, биз орус элде джашагъанбыз. Джамбул деп город барды, Азияда. Ол городдан 12 километров в сторону село Гродиково деп, орус эл, цивилизованный, уллу эл. Ма анда джашагъанакъ биз. Мен кесим да орус школда окъугъанма. Ол элде джашагъанла барыбыз да орус школда окъугъанбыз. А бизни хоншубуз, ма былай совсем ырджыбыз биргелей, къазакъ эл эди. Къызылдихан деп, Къызылдихан. Мен эки уллу эгечим да анда джашагъан къарачайлылагъа баргъан алла. Биджилагъа. Биджилагъа. Хоу, Мухсин да Секинат да. И сора ма ол къазакъ элге мен джумушха барыучан эдим. Барыучан эдинг. Хоу, сора эгечлериме барсам, анда къазакълыланы кёрейим. Аман затла элле къазакъла. Алай сюймейме. Ала такие вот, къалай айтайым, Ишлеген, богатый элле, не? Ишде да айлана элле. Хо, хо, хо. Ма ала къарачайлычала да. Экинчи. Аланы да, тохта, ма. Къазагъы да, неси да, не тукъум миллет да. Къуру къазакъла тюйюл элле. Кёп элле миллет, тюрлю-тюрлю миллет кёп эди джашагъанла. Бары да. Ма сизнича репрессированный миллетлеми, огъесе анда коренной миллетлеми? Анда коренной миллет, биз джашагъан элде орусла элле. Ол немеде, Къызылдиханда къазакъла элле. Основной джашагъан. А ма корейле да дейсе да, сен былай корейле да, бизден сора да немеле бар эди. Корейле да баралла, немсала да баралла. Ма бизни кесибизни бир хоншубуз корейли эди. Ким Андрей деп, Ким Андрей деп. Бир хоншубуз немса эди. Эки джаныбызда хоншула. Не? Аллайла да баралла. Ала да кёчюп, баш этип, джарсып келгенле. Репрессияда кёчгенле ала. Хо, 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 ма аллайла. Репрессированный. А немеден бу, ол гитче заманынгда чырт, къайдам, тойланы, немелени, энди къызла ишлеп келе элле, келгенден сора былай тойла бола элле, не? Хо, хо. Бу сагъатдача телевизор джокъ эди. Башха развлечение джокъ эди. Только не эди? Ишлеп келе эди, ишлеп келселе, бир-эки кече къалса да, ючюнчю, тёртюнчю кечесинде, экинчи, ючюнчю кечесинде той, той, той. Ишден келгенден сора къызла, джашла джыйылып, той эте элле. Ол а самый немелери ол эди, развлечение. Тусовкалары, бу сагъатда айтханча, тусовкалары. Бири-биринден хапар билген, бири-бири къыз кёргенде, джаш сынагъанда, бары да сора тойгъа бара элле. Хо, сора ол тойлада къызла, джашла кеслери бир-бирин таныялла, билелле, ала бла связь башлана эди. Ама бу сагъатдача немеле вмешиваться этемелле ол тойлагъа? Бабушкала, немеле былай, келин излегенле башла, взрослыйле. Къараймалламы дейсе? Конечно, къараялла, взрослыйле да къараялла. Биз, сабийле да, эшикни юсюне барып сюелип, уф деп. Къарайыкъ, не кёрейик депми къараягъыз? Бизни да къыстап хаман сабийлени. А мени уа уллу келиним, Нюрюню хозяйкасы, къобузчу эди. Ол болмайын, той болмай эди. А ол да тойгъа келирге унамай эди, Нюрюню келтирсегиз, барлыкъма дей эди. Къарнашынгы. Къарнашымы юйюне келтирсегиз барлыкъма, дейди, къобуз солгъаргъа бармайыкъ. А сора келин келсе, мени кёрсе алай эшик артында, дей эди да меннге, мен да чабыб барайым да. Артына сюе эди да мени, мен да алайда. Къысталмазлыкъ джер. Алайда мен къалыб кетеме сора. Тойда. Ма алай, ой, кёб эди тюрлю джашаула. Алай чыкъды сора. Неме уа, сора алайда кёбюсю неме алайда бола эди, не? Ма алай. Олтуруб, тюйюмчек деб бир оюн ойнай элле. Къолларын былай-былай этиб, джюзюк, былай-былай этиб, къолларын былай айландырыб, бир джюзюкню да джюзюкчюк салыб, кимге болса да, кимге тюшсе, ол джюзюкчюкню былай эте элле да, сора ол джюзюкчюк. Сора хайда сорай элле, кимдеди, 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 кимдеди? Билгинчи, билген адам алай атды, ол алай атды, ма алайлай элле. Джашланы, къызланы оюнлары. Алай. Ол сагъатда сора тойчукълада джюзюк оюнчукъла, неме оюнчукъладан сора да былай джырлагъан да эте элле. Былай къонакъ джашла, затла келиб, ма къонакъ джаш джангы джыр джырларыкъды деб, былай аны тёгерегине джыйылыб, аны уа бир эшитген эди ол джырны уа бир кесим, неме, эшитейим деб, джыйылаягъыз. Джашла, неме, не зат джырлаягъыз? О, джырлай элле. Джашла, о, аламат джырлай элле. Къалай ариу джырлаб баралла, къой, къой, къой. Къызла уа джырламай элле. Къызгъа кёзюу берселе, къыз ол къызгъа внимание этген джашха обратно кёзюу бере. А, обратно бере да, башын алдырыб къой, башын. Мен ючюн сен бир джырла, Ахмат, мен ючюн сен бир джырла, Халид, ма алай этиб. Алай этиб къоя элле. Къызла джырламай элле, уяла элле. А джаш да, къыз анга кёзюуюн берсе уа, о, къыз мени сюеди деб омакъланыб джырлай элле. Операторну да кюлдюрдюгюз. Ай, ма сиз Семенлени къатында джашагъансыз да, анда кёчген сагъатда Семенлени, Смайылны хоншусу болуб джашагъансыз. Огъай, хоншусу тюйюл эдик. Ала Къызылдыханда джашай элле, Мухсин зат болгъан джерде. Секинатны хоншусу элле ала, прямой. А биз Гродиковда. Ну, къалай айтайым, совсем рядом. Совсем рядом. Совсем рядом, хо. Транспорт зат керек тюйюл, пешком ходили. Анда немен, ма Семенлени Смайылны сиз кёре эгиз, сиз биле эгиз. Аны сабийлерин таный эдинг сен. Аны сабийлери бла, аны къызларын, затларын таный эдинг. Бир къызы Тамара бла окъугъан эди аны, хо. А, немеди? Ма алай джыйылгъаныгъызда, сизни вечеринкаларыгъызда, затларыгъызда ол кеси неме этгени боламы эди, огъесе джашмы эди уже, былай къошулгъан, тойгъа, башха къошулгъан? Смайыл уже тойгъа, о джыргъа, башха къошулмай эди. Смайыл маулутлагъа къошула эди, дуалагъа. Дуалагъа. Хо, бизге талай келгенди ол атама. Атам бла ол друхла элле, друхла. А так юйдегиси, пахмулу юйдегиси бар элле, бир да пахмулу юйдегиси бар элле. Къызлары да, аналары уа бир да неме, шутник эди аналары. Хо, къатыны бир да шутник эди. Сабийлерини урушда, как ме гаджи деди, праздник атынгы айтханым бла келиб къал. Праздник атынгы айтханым бла къоюб олтур деб. Ма аллай шутник эди аналары. Таныйма мен аны. А сора аны къайсы къызы къошула эди? Къызлары былай по очереди къошула бара эди, не, уже тойлагъа? А джашы Азрет къошула эди, не? Азрет. А ол айтыучан эди, джыр зат джырлаучан эди, былай, аллай джерде? Энди джыйылгъан джерде аны къоймайын джырлата элле, джырла, неме деб. Ну, ариу ауазы да бар, пахмулу эди кеси да, атасына ошаш эди. Ой, Аллах. Ай, хай, айтайым десенг, барысы да кетелле да къалалла. Бары да кетелле да къалалла. Дерикди, ансынга бу кеси анасына джазгъан немелени, анасы ауушхан сагъатда тоже неме, творческий неме заманы болгъан болур эди. У неё тоже шли стихи. Тоже шли вот эти Назмула джазгъан, не? Мысли, хо, бек стихотворно джазгъан период болгъанды. Айт. Мен сеннге бирчик айтайым, бир-экичик. Айтчы, къайда? Сюеме дединг, сюеме дединг, айтханынг бары ётюрюк. Сират кёпюрден къалай ётериксе, мени гюнахымы кёлтюрюп? Ма аллайла джырлай. Энтда. Энтда. Ийнарчыкъ айтып къойгъанын эследингми? Тохта, энтда. Ой, сюйдюм, сюйдюм, сюйдюрелмедим. Сен сюек кибик бир къатдынг. Сюйгенлеринги артына чыгъып, мени къолумдан бир тутхун. Вот так вот, къалай алай? Ма алай джырлаялла бусагъатда, чалай. А джашла уа къалай айта эди? Къызла алай айтсала, джашла уа къалай айта эди? О, джашла уа къайдам къалай айта. Марлап, марлап айтханла былай сора, не? Былай, былай марлап кимни не зат, Ай, ай, обсмеять этип, не зат, недостатокчугъун, затчыгъын, немеде, ийнарда айтып къойгъандыла, выражать этип болчу. Кёллери ушатхан къыз эс бёлсе уа, о, къой да олтур, къой да олтур. Сора энди ойнадыгъыз, кюлдюгюз, той этдигиз, джырладыгъыз. Энди ненча классны окъудунг сен Азияда? Ой, мен Азияда сегиз классны окъугъанма. Сегиз классны бошагъанма. Андан сора тогъузунчугъа вечернийге баргъанма. Вечерний школада окъугъанма. А тохта, бир неме да. Мени да, мен болгъанны кёргенме. Барын да, барын да окъугъан адамчыкъса сора сен. Тогъузунчуну бошагъандан сора не сегиз болмай, не 10-чу болмай, тогъузну бошадым. Ол джукъ да саналмай. Сегизинчи классны немеси бла, документи бла, аны аттестаты бла мен окъургъа кетдим. Ставропольгъа кетдим. Ставропольда окъуп, бошап, иги да окъудум. Бухгалтерскийни анда окъугъансыз? Не? Ставропольда бухгалтерликни окъугъансыз, О, о, сельхозинститутда окъугъанма, Ставропольда. Ставропольда окъудунг. А биринчи джыл къайда ишлединг? Пахмул эдим мен, алай болгъанлыкъгъа, пахмул. Сора хо, бусагъатда былай болумсуз болуп къалгъанма. Кеси кесиме да кечелмейме. Урушхан да этеме кеси кесиме. Огъай, огъай, сени да. Андан сора аны окъуп бошап, Ставропольда. И бери по направлению баргъанма мен. Ол сагъатда направление бере эди. Ишден ийген эдиле, ишден направлять этип. И поэтому келгенден сора мен сразу келип, ишге, юйде эки кюн турдум да, ючюнчю кюнде ишге барып къалдым. Ишге бардым да, ишге джарашдым. 7-чи джыл миллетге, къарачай миллетге аламат къууанч хапар чыгъып, къууанч, игилик тюшюп, хар ким элине, миллетине, джерине къайтыргъа ёреледиле. Кими келди, кими на следующий год, на будущий год алай къалдыла. И биз да биринчи джыл, бизни да, мени да, эки къарнашымы да ийдиле, къалгъанла, атам да, анам да, эки эгечим да анда къалдыла. Чтобы там всё прибрать, убирать, затыбызны атып кетмез ючюн. Хоу, хоу. Урожайны да джыйып, анда уа сасмакъны бир да бир аламат хайыр бола эди. Огородгъа полностью сасмакъ салайыкъ да, аны реализовать этерге керек эди зат. Поэтому родители андан къалалла, мени эки къарнашым бла бери иелле. Келебиз, эки къарнашым да ишге джарашалла, бири бухгалтер болуп, келген ыйыгъында огъуна бухгалтер болуп джарашды Магомет, а Пахат да фотограф болуп джарашды. Энтда. Пахат да фотограф болуп джарашды. Ол сагъатда миллет бу сагъатлача былай неме тюйюл эди. Аламат ашхы. А поэтому аламат ашхы дегеним, бу сагъатда хар юйде барды фотографла. Хар немеде барды. Алай тюйюл эди, по всему району Пахат кеси эди. И аны бла ала ишлей турдула. Мен да юйде аланы обслуживать этип турдум ол экисин. Андан тура турдукъ, ала иш бла, мен юйде, а потом Къачда родительлерибиз келдиле. А сиз бери келген сагъатыгъызда, анам, сёз ючюн, ма Первомайскийде къуру джерлеге келгенсиз да, опять. Хазыр юйлеге келмегенсиз, квартиралагъа келмегенсиз. Опять с нуля юйле ишлегенсиз. Опять с нуля кров ишлегенсиз кесигизге. Конечно, конечно. Биз келиб, бизден алгъа дядябыз кетген эди бери, Мекерлары. Джандетлери да, биз да келиб, Мекерланы арбазларында палаткала салыб, алада бир айны турабыз. Ол айда, бир ай бла бир, къайдам, ол айны да ичинде дженгил огъуна къадалыб, бирер времянкачыкъ ишлейбиз. На быструю руку. А быструю руку деб, стройматериал а къайдан аласыз? Стройматериал къралдан алай ала, саманны кесибиз этейик. Кесигиз этейигиз саманны? Саманны кесибиз этейик. Андан сора неме этебиз, времянкачыкъланы этебиз да, Джандетлери да, биз да, билесе да, рядом же живём. Ол сагъатда ма алайчыкъгъа кёчебиз, и андан сора хайда кетди, джашау, джашау, джашау. Уллу юйлени да ишлетдик, башха этдик. Вот так. Энди артдан сен окъудунг, немеге, Ставропольский институтда бухгалтериясын окъудунг. О, андан сора мен, неме, Ставропольда сельхозинститутда окъуб, по направлению, къарнашым бухгалтер болгъан себебли, меннге направление алады да, и мени ючюн совхоз платить этеди институтха. И платить этеди, мени окъуум да тынч болады. Окъуб бошаб келеме, ишге джарашама и хайда ишлеб барама. Ишлейсе. Ненча джыл ишлединг немеде уа? Совхоз Учкекенскийде джарашдынг, не ишге? Хо, совхоз Учкекенскийге келиб, келген кюнюмю ючюнчю кюнюнде барыб ишге джарашдым. И ненча джыл ишлединг анда? Ненча джыл? Хо. Да, ненча джыл ишледим? Бютеу стажынгы джыйсанг, ненча джыл болду? Общий стажым 27 джылды, бухгалтерский стаж. Бухгалтерский стажынг. Хо, хо. А немеди, ол замандан, ол джылладан, ма не айтырыкъса, тамам, баймы эди тамам кърал бу заманнга кёре? Огъесе, немеми эди? Къалай эди ол заманда къралны общий мюлкню байлыгъы, ара мюлкню? Билмейме, ол сагъатда совхоз Учкекенский бу сагъатдан эсе намного бай эди. Бай эди. Намного бай эди. И возможностлары кёб эди. Энди ма больницаланы да совхоз тута эди. Школланы да совхоз неме эте эди, не, финансировать эте эди. Болгъан бюджетный организацияланы барын да ма ол совхозну немеси, мюлкю бла, совхозну обороту бла ма алай тутханла. Ол бек бай организация болургъа керекди. Ол сагъатда алай эди. Алай эди. Энди ма бу сагъатда ма ол совхозлагъа тенглешдирирча, ма не зат мюлк болургъа боллукъду экен? Ма не зат мюлкню тенглешдирликсе? Билмейме, допустим, ма бу сагъатда совхоз Учкекенскийге тенг боллукъ организация бар деб билмейме. Кеси да бир да уллу эди совхоз Учкекенский, бир да кёб немеси да бар эди. Ма сен неме, расчётный, платёжный ведомость этейинг. Ма ненча адамгъа зарплата джазыла эди ай бла? Ма айда ненча адам рабочий место да табыб, зарплата да алгъан эте эди ол мюлкде? Аллында где-то бир 100 бола эди. Экинчи ма ол надомный цех ачылгъандан сора, надомный цех, ол ачылгъандан сора 300 человекге зарплата джазыб тургъанма. 300 человекге? Хо. Ол бек иги, неме, мюлк болургъа керекди. Ма аллай, ма бу сагъатда организацияда, цехда, не затны да мен анга таб неме этелмейме. Аллай бир рабочий местону берлик ма бу сагъатда. Пока аллай организация джокъду. Ол надомный цех ачылгъан. Конечно, надомный цех бизни, неме, надомный цех ачылгъандан сора ол миллет, ол къолу бла, бёрк бла, джаулукъ бла, свитер бла кюрешгенле, аланы алыб базарлада сюелиб турмалла. Элте элле, сдавать эте элле, определённый замандан барыб ачхаларын ала элле. Ма ол тап заман. Ол совхозгъа да тап болгъан ат, совхоз да джерни аягъына дери сдавать эте эди. За всех да Айбазладан Сымайыл деб бир джан джюрютген адам ат. Къатыны да, эгечи да приёмницала болуб ишлей эдиле. Неме? И вот передовицала болуб. Передовица. Приёмный. Принимать эте эди. Приёмница, ангыладым. Изделияны принимать эте эди. А, неме. А мен да бухгалтерлей эдим. Аны юсюне ма фермасы да, дояркалары да, неси да ол немени, мюлкню аллай бир уллу мюлк эди. Школлагъа, сёз ючюн, ма бу сагъатда многодетный семьягъа или же семья, неме, осиротевший семьягъа кърал бир зат беребиз деселе, аны да бурнунгдан чыгъарыб ары бергенингден эсе бери алгъан, ары алгъаны кёб болады. А ол сагъатда ма немеди, школла къалай финансироваться эте эдиле, неме джаны бла. Ма школлада родительский комитетлеге, затлагъа берирге. Ол совхоз ачха беремеди? Совхоз. Ма сабийчиклени къышха къураргъа, сапогчукъла, пальточукъла кийдирирге. Не? Хо. Ашарыкъ. Бек иги билеме мен аны, потому что школда мен, немеде, родительский комитетде эдим. Член родительского комитета. И каждый раз ол немеде, событияда мен кесим присутствовать эте эдим. Андан кърал ачха бере эди школгъа, къышха сабийлеге кийим алыргъа. Андан сора ма алай многодетный семьялагъа. Многодетный семьялагъа болушургъа. Алагъа продукта да алдырта эди, и кийим да ала эдик. Кийим. Ма эсимдеди мени да, ма бизге келтириб юйге да кийимле, пальтишкаланы да, ботинкаланы да, къыш кийимлени да, ма былай комнатаны половинасыча бир кийимни къуюб къоя эди. Хо, ма юйге келтириб. В помощь именно таким многодетным, осиротевшим и всем таким. И сора алай айтхан эди меннге анам: «Тамбла сен бу кийимни кимни болса да юсюнде кёрлюксе, — деген эди, — школугъузда, классыгъызда, ёмюрде аузунгдан чыгъарыб сёлешме, айтма, сен бу кийим, одежданы или обувьну кимде, къайда болса да кёргенме», — деген. Не то что школ берген деб. И школ бере эди ол сабийлеге, джашыртын директор чакъырыб кабинетине, джашыртын, къалгъан сабийле аны билмесинле деб, джашыртын бере эди. И къалгъан сабийле аны билмей эдиле. Ма ол школ болушханын ол, именно ол сабийге, ол семьядан ол сабийге, ол классда ол сабийлеге болушханын даже ма директор да берген деген, ол сагъатдан мен да помнить этеме. Керти, вот берген, керти бере эдиле. Гумалтинчик, арыды гумалтинчик, гумалтинчик. Энди мени анам Тамбийланы Къасымны къызыды. Миллет ичинде да кёб айланнганды. Адам да кёб, адамла бла да кёб ишлегенди, кёб да билген, танышы кёб, шагъырейи кёб. Неме, юйдеги асырагъанды. Атам Къобаладан Мухаммат, Джаммутну джашы болгъанды. Керти дуниясына кетгенди. Мени бу неме адамым, энди джангыз да деб да айтмайым, родителим, мени неме родителим, ма юйдеги да, бизни да бир тюз юйдеги асырагъанды. 10 туулугъу да барды, бюгюн туудукълары институтланы да кими бошагъанды, кими ишдедиле, ма Ставропольда бири ишлейди, элде ишлегенлери барды. Барысы аякъ да тирегендиле, барысы да аякъ юсюнде айланадыла, Аллахха шукурла. Ма бизни анабыз бир, бизни джангыз юч бала ёсдюргенди. Алай а ма туудукъларына да бёлениб, бюгюн да анабызны айтханындан, анабызны оноуу бла турабыз, анабызны айтханындан да чыкъмайбыз. Энтда да 10 туудугъу да барды. 10 туудугъу да барды, алагъа оноу да мен этерикме деп, Аллах кёп кюнлени, кёп, анга да къарыу берсин, сюек саулукъ анга берсин. Сизге да Аллах кёп къарыуугъуз кёп болсун, кючюгюз кёп болсун. Салам барыгъызгъа да.